Tanba ne'e, agora klaru liután mai ita kona-ba saida mak avaliasaun no tipu avaliasaun oioin. Tanba sá mak ita-boot tenke halo avaliasaun? Ba kazu UNICEF nian, resposta badak katak avaliasaun atende organizasaun nia misaun hodi kumpre direitu labarik hotu-hotu nian, nune'e objetivu husi ita-nia avaliasaun mak responsabilidade no aprendizajen. UNICEF iha responsabilidade ba ninia kuadru governasaun, doadór, parseiru governu, parseiru nasionál, públiku jerál no benefisiáriu sira. Kuadru kontabilidade ne'ebé efetivu presiza informasaun kredivel no objetivu, no avaliasaun bele fornese informasaun ida-ne'e, nune'e mós tulun hadi'a dezempeñu. Iha tempu hanesan, avaliasaun sira harii koñesimentu kona-ba aprendizajen institusionál no efikásia organizasaun nian, no nu'udar parte husi ezersísiu kontínua ne'ebé parseiru oioin partisipa iha prosesu kontínua prodús no aplika koñesimentu ne'ebé avaliativu. Avaliasaun ne'e mós tulun hodi husu UNICEF nia responsabilidade ba kontribuisaun rezultadu ba labarik sira ka la kontribui. Hanesan ita-boot bele haree iha ne'e, avaliasaun ONU hotu-hotu inkorpora iha ajenda ODS 2030, kritériu OECD DAC, norma no padraun sira UNSG nian, matadalan étiku no mós aprosimasaun transversál ba direitus umanus no igualdade jéneru. Hanesan hatudu liuhusi terminolojia avaliasaun, kualifikasaun oioin presiza aprosimasaun no hanoin ne'ebé la hanesan. Jeralmente, jestór avaliasaun sira presiza foti desizaun kona-ba asuntu sira tuirmai ne'e. Saida mak objetivu jerál no objetivu espesífiku husi avaliasaun? Sé mak utilizadór avaliasaun primáriu no sekundáriu? Iha kazu barak, avaliasaun sei ba utilizadór no uza ne'ebé barak. Husi inísiu to'o rohan, prosesu avaliasaun tenke dezeña no ezekuta tuir nesesidade utilizadór prinsipál pretendidu sira. Oinsá atu hili kritériu avaliasaun no dezenvolve no konkorda kona-ba perguntas no subperguntas avaliasaun xave nian? Pergunta xave avaliasaun ka P6A mak pergunta nivel aas ne'ebé dezeña avaliasaun hodi responde. Hafoin konkorda kona-ba pakote P6A no subperguntas, presiza deside dadus saida mak atu kolekta, oinsá atu analiza, no oinsá atu relata rezultadu avaliasaun nian. Oinsá ita bele halibur dadus, métodu no analiza saida mak sei uza? Oinsá jere avaliasaun hodi asegura independénsia no kredibilidade? Finalmente, relatóriu no diseminasaun nu'udar funsaun avaliasaun ne'ebé importante. Oinsá mak ita bele divulga relatóriu avaliasaun? Atu halo fasil liu, iha norma jerál 10 ba avaliasaun relasiona ho prinsípiu, meta no alvu sira ne'ebé konkorda internasionalmente, utilidade, kredibilidade, independénsia, imparsialidade, étika, transparénsia, direitus umanus no igualdade jéneru, kapasidade avaliasaun nasionál no profisionalizmu. Ha'u sei subliña prinsípiu rua husi prinsípiu hirak-ne'e, independénsia no kredibilidade. Independénsia. Avaliadór sira tenke iha liberdade hodi hala'o sira-nia servisu sein influénsia husi kualkér parte ka ameasa ba sira-nia karreira. Nune'e mós, funsaun avaliasaun organizasaun nian tenke iha pozisaun ketak-ketak husi funsaun jestaun sira seluk, iha responsavel ba estabelesimentu ajenda avaliasaun no iha rekursu adekuadu hodi hala'o ninia servisu. No relasiona ho ida-ne'e, nu'udar norma ba kredibilidade, presiza independénsia, imparsialidade, metodolojia rigorozu no konduta étiku. Ita sei diskute norma sira-ne'e no norma sira seluk ho kle'an liu iha sesaun sira tuirmai husi série semináriu ida-ne'e. Tuirmai ne'e mak prinsípiu balu husi prátika avaliasaun di'ak: transparénsia, partisipativu no inkluzivu. Presiza halo avaliasaun ho maneira nakloke, respeita no konsultativu, hodi kria espasu ba parseiru relevante hotu-hotu, inklui sira ne'ebé iha pozisaun ne'ebé desfavoresidu liu, hanesan labarik sira, atu envolve diretamente iha avaliasaun no sai na'in ba prosesu avaliasaun. Forte iha aprosimasaun metodolójika. Presiza hala'o avaliasaun ho dalan sistemátiku, uza aprosimasaun no métodu ne'ebé di'ak. Foka ba utilizasaun, presiza iha intensaun klaru kona-ba objetivu no uza rezultadu sira hodi hadi'a dezempeñu organizasaun nian. Hala'o ho étika. Avaliasaun sira presiza hala'o tuir matadalan no kódigu konduta profisionál no étiku nian. Ikusliu, UNEG mós fornese ona norma institusionál haat ne'ebé tenke refleta iha funsaun ba jestaun no governasaun avaliasaun nian iha sistema ONU. Norma institusionál sira-ne'e mak ambiente ne'ebé apoia polítika avaliasaun, responsabilidade ba funsaun avaliasaun nian no utilizasaun no akompañamentu avaliasaun nian. Obrigadu ba haree ona parte datoluk husi série ida-ne'e. Iha parte tuirmai, ita sei haree liután kritériu hirak ne'ebé uza hodi avalia intervensaun espesífiku, diferensa entre dezeñu avaliasaun no abordajen avaliasaun, diferensa entre dadus kuantitativu no kualitativu, no ezemplu husi abordajen mistura nian.